Spring tei Buisu, bombo chini bisi kwtal hwnwi je chwng video khailaimani bisingo no baksa borok rok comment khai swngo ba comment khai sao Buisu je chwng aphuru ni chini New Year, chini bosor bisi kwtal hin samani jagao Buisu hwnkhe no kaisa wansani calendar no follow khaimani se kwlaibo, wansani New Year no follow khaimani se kwlaibo hwnwi baksa buksu rok comment khai sao. Hwnkhe borok no no ang tini question khaini muchugo, borok no no swngani muchugo, bahai khe wansani New Year no chwng follow khaila? Ani mote hwnkhe no borok se chwngno follow khaiwi tongo. Bahai khe hwnkhe no ta calendar ni kok salai sinai. Chwng je tabok je January, February chwng je calendar, English calendar no chwng follow khaiwi tongmani, bo khe bahai khe swnamjagwi ba kaisa Jesus no twiwi, Jesus achaima ni simi rohi romwi no bahai kheno calendar swnamjagwi phai bo hwnkhe no bono moito khaini bagwi calendar swnamjagwi hwnwi chwng nuklaio ba nukgo ba ma porilaio. Hwnkhe no tabok chini no sani thangkha hwnkhe no chini Tiprasa ni chini borok dopha ni calendar no sani thangkha hwnkhe no je English calendar tongmani boni sai 590 bosor, 590 AD, 590 AD ni pore hwnkhe no chini calendar bo chini borok dopha ni calendar bo swnamjakmani chengbo. Khe bo khe bahai khe swnamjaklang hwnmale chini raja tongnai Hamtorpha hin hwnjago, bo kaisa Bongo desh, Bongo rajyo, bono thang or jaga thangwi jitimani, juddo jitiwi, tabok chwng Chittagong pha hundi, yang Kumila hundi, bo hai thangwi jitiwi, o jitimani salno rwgwi no aphuru ni simi no chini bo, chini borok dopha ni calendar bo swnamjakmani chengbo. Hwnkhe no chini kheno Ingraji ni calendar bai tei 590 bosor ulo no swnamjago. Kwtal wansa no sani thangkha kheno wansa tabok chini sai tei 3 bosor se borok ni calendar chwng sai chwrai kuk. Chini sai 3 bosor pore se borok ni swnamjago. Khe bahai khe wansa ni le chwng follow khailang ba? Borok ni se follow khaimani hai wngwi tong hwnna bwle. Takni o chwng tingo nukgo, takni o je 21, 22 December o khaimani o chwng je nukgo, hwnkhe no bo hwnkhe no baksa ba 1433 rogo, baksa ba 1434 rogo. Tani hwnkhe no baksa khe 2024 ba nini 590 no minus khaile ha, baksa khe no 2023 bai bono minus khaile ha. Boni bagwi no oro jaga o baksa confuse rok wngwi thangbai bo. Tabok tring hi chwng je salaimani khe tring khe no Ingraji bai ni sul ha hwnkhe no English o hwnkhe no A dot D khe rowo. Mane son no khayani tabok 2023 A dot D khe ronai. Chini hwnkhe bele no tabok chini bo haini bai khe ro hwnkhe no chini borok dophani bai hwnkhe no ta 2023 hin swi phano T dot E khe ronai. Bo kheno AD English tongma bai chini dophani borok ni khe chini Tiprasa ni kheno T dot E bo hai kheno rowo. Khe tabok New Year no sani thangkha hwnkhe no chini borok dophani New Year no sani thangkha hwnkhe no chwng twma ba Southeast Asia o tongnai, Southeast Asia o tongnai hwnkhe no kwbang kuk no o mono no tring hi April mas no no tring hi kaibo. Hwnkhe oro bisingo kheno chwng phaibo, chwng kheno Tibeto, Sino Tibeto ni kheno Tibeto Burma no phaibo chwng. Khe Tibeto Burma ni pore hwnkhe no chini oro North East ni hwnkhe no kaisa Kamarupon hwnwi phaiphio. Hwnkhe Kamarupon ni bisingo no chwng kheno sal lo kwlaibo. Hwnkhe bo hai twi kheno chini je Tibetan Burma ni twiwi phailaimani Tibeto Burma, Burmese, oroni simi hwnkhe no jotto no April mehena o no, April month o no bisi kwtal hwnwi palaibo. Hwnkhe oro jaga o no jani ja o bisi kwtal no palaimani je o jaga o jani jani culture bumung alka tongo, jani jani festival bumung alka. Bo hai kheno chini kheno kaisa Buisu, chini culture ni bumung kheno. Kheno bo hai kheno kwbangma no chini festival hai kheno kwbangma no tabuk nini Myanmar wngnai, Thailand wngnai, kwbangma no wngnai. Borok ni kheno jani ja bumung festival ni bumung alka alka wng thango. Chini festival ni bumung kheno bono Buisu wngwi thango. Khe tabuk nwng sai di. Chwng de wansa no follow khai, na wansa de chwng no follow khai? Je calendar nwng saimanmani no twiwi, tak je salaimani no twiwi, nwng buchi man hwna, swba follow khaiwi tong chwng no? Actually borok bo chwngno follow khaiya, chwngbo borokno follow khaiya. Borokni borokni history tongo, chini ni chini history tongo. Hai phano jora se baksa. Buisu twma bo chini kaisa festival si bo. Tak nwng no uansugwi nai di. Bomo bo chini yaphang. Bomo bo chwng. Bono tabuk nwng no comment khai sai khna rwdi. Love you.